Kanenleng. Kanenepwel. Pweikordi. Sokosok. Kohdi. Sangama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei ellingen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelenier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlail ko aht nen, nan FM megahertz 88.3, me kehlail ko aht 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Iang mwohn menseng kaselehlie, mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht, pwe kupwure soulap me kin sansal ni esingek mour, kitail en kak pwanohdier arail en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erek soukohn Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sounahken ko, wauneki sapwellimar likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Wauneki ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh I patohwan wauneki mehlel sapwellimar tohn wehi unsek, sapwellimar tohnpapah Steven Bridge Tani me pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset. Oh I patohwan weliandi board, commissioner, management oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pousa tungoal rahnmwahu oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet. Ni esel Mei 21, pahr en Kauno 2025, me pahn peipeiwei sang nan mehn kapehse kan en V6AH, me iei AM radio 1449, nan erein awa 16 sang met oh patohla lel kuloak 10 ni soutik. FM radio 88.3, nan live feed nan YouTube oh Facebook, oh nan cable TV channel 22 nan erein awa 24, oh nan website v6ah.com. Iang oh ahi tungoal elep lepin sapwellime. Kitail pahn tapihkihda sapwellimatail program en rahnwet ki mahsen en Kauno me pahn sang nan rongamwahu me pahn sang nan rongamwahu en Mark, irelaud 9, iretikitik 30 patohdi lel 37, me mahsanih, me oaralapo ketihtihki de mahsanih, Sises pil pwurehng kohpada duwen eh pahn pwoula. Sises oh sapwellime tohnpadahk ko eri ketiketdihla sang wasao, patohla wehin Kalili. Sises sohte kin ketin kupwurki aramas akan en ese duwen sapwellime mwekid kan, pwe e kin ketin kawehwehiong sapwellime tohnpadahk ko, Nein Aramas pahn pengpengla rehn aramas akan. Re pahn kemehla, a mwurin rahn siluh e pahn iasada. Ahpw re sohte wehwehki dahme e mahsanihong irail. Re pil masak kalelapak reh. Irail eri lel Kapernaum, oh ni ar ketidier nan ihmwo, Sises keinemwe rehrail mahsanih, Dahme kumwail akakamaiki kohdo nan ialo? A irail inenlahte sohte sapeng, pwe re akakamaiki kohdo ihs me keieu lapalap rehrail. Sises eri ketidi oh malipedohng reh me 12 oh mahsanihong irail, Mehmen rehmwail me men kaunda en ikmwurihla, oh en wiahla en koaros eh ah ladu. Ih eri ketin ale kisin seri kis oh ketikihdiong nanpwungarail. Oh mwurin eh pwalehdi kisin serio, e ahpw mahsanihong irail, Mehmen me kin kasamwo emen kisin seri pwukat ni mwarei, ngehi me kin kasamwo. Oh mehmen me kin kasamwo ie, Kaidehk ngehi te me kin kasamwo, pwe pil ih me ketin kadariehki. Met iei audepen sapwellimen Kauno mahsen ong kitail rahnwet. Kauno ketin kapaiada sapwellime mahsen oh kasakakkalala nan ehu kupwur pwehn kak wia sapwellimahr atail tungoal en kaweid sang rahnwet oh pahn patohwan. Ansou mwahu kiset pahn patohwan lukehiong Pastor Herman Sado ong nan loulu. Menseng kaselehlie maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoalenki kaping mwuledek pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohndeke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl en nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn mwengemwenge kan koaros, irail kan me mwengemwenge government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk, oh mwengemwengen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros, Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan, tengetengen weren nansapw pohn iala kan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan, pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me sensuwed, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki Maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros, Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen, Maing Sahm, me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohndeke wet kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me en sansalki, Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan en Pastor Herman Sado. V6AH pil men patohwan luke mwomwohdiso teikan ren pil ketikihda de se patohwanda sapwellimarail de arail tungoal loulou de kapakap kan kak pil wia ehu sapwellimatail doadoahk ong menseng kan nan program kan. Maing ko, kuloak en nan sapwellimar station ansou kiset, minit 21 pil lel kuloak 6, oh kitail pahn popouswei nan melkahkan kaping sarawi. Mesen kosonned nempe 61 PC 9 line 113. Inepwih aramas en mi pahn litopw en sakau en wai de mehn kalitopw teikan oh patopatoseli pohn ahlen wehi pokon de wasahn kapokon kan. Mehn kapas wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police oh Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 61 PC 9-113, it is prohibited to appear in public under the influence of narcotics, drugs, or alcohol. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. I men pahpong. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, re ketin komwi sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en nan sapwellimar station en South, minit 7 pwilalahr kuloak 7 nimenseng. Maing ko, kitail pahn sapahl ie pepehse nan program en komwi. Blinded by I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisi, ke kihdo wai mwisi, ke kihwei, ke kasarowi, kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen, ke kamwekid iehda. Kapwangnohwen ke piripir style en kalap me ke wia. Koledi peiet, koliedi ko kamwekid pwopwomwen, ke kamwekid padiwen, ke kamwekid iehda. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisi, ke kihdo wai mwisi, ke kihwei, ke kasarowi, kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen, ke kamwekid iehda. Kapwangnohwen ke piripir style en kalap me ke wia. Koledi peiet, koliedi ko kamwekid pwopwomwen, ke kamwekid padiwen, ke kamwekid iehda. Mahsen kosonned nempe 71, BC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litopwon sakau en wai de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren nansapw akan. Mehn kapas wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Kalahngan en kupwur akan koaros, maing ko, re ketin komwomweitar Radio Pohnpei, Radio V6AH, kak en nan sapwellimar station en Chuuk State, minit 29, solahr kuloak 7 menseng. Maing ko, kitail pahn sapahl ie pil pousehwei nan program en Kamweit. Mahsen kosonned nempe 71 BC 8 lain 107. Kosonned sohte mweidohng aramas en katanga weren ansapw de sidohsa oh sipala de pah sidohsa nan wasahn sukuhl, wasahn business, oh wasahn kapokon kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 BC 8-107. It is prohibited to pass vehicle proceeding in the same direction in school, business areas, and any public places. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Sapling ande kaselel. Mesen kosonned nempe 71 BC, 7 lain 101. Kosonned sohte mweidohng aramas me sohte sapwellime de tungoal license me kamanaman sang Director en Public Safety en katanga weren nansapw akan nan ansou sohte lipilipil. Mehn kapehse wet kaunopda sang Department en Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 BC 7-101, no person shall operate any motor vehicle in the state without a valid driver's license issued by the Director. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Rasehdier, re sohte pahn pwurehng wia. Ira soarodier, ira pahn sohte pwurehng wia. Mahsen kosonned nempe 71 BC 8 line 125. Kosonned pil inapwih aramas en peidi pohn elen wehi pokon oh kihdi de pwukada aramas de mehkot sohte lipilipil nan ansou me sidohsa de weren nansapw akan wie tangatang. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Police and Security oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ong iren kalelapak komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 8-125, public law prohibits parking vehicle to unload or pick up passengers or cargo or obstructing traffic during traffic hours. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. se perenkihda kupwur kalahngan kan me mie ie. Io maing ko keipweni. Se perenkihda kupwur kalahngan kan me mie ie. Se pipakipakihte sapwellime kupwur kalahngan. Re koarokoarongei kiht, re kupwukupwurei kiht oh re ketin sewesei kiht. Se men iang kamwakamwail tuhkada tohn Pohnpei. Se kin kapikapingki oh akia serihn Pohnpei. Se pil kin kalahki oh akia serihn wehin Kiti. Re koarokoarongei kiht, re kupwukupwurei kiht oh re ketin sewesei kiht. Io maing ko keipweni. Se perenkihda kupwur kalahngan kan me mie ie. Se pipakipakihda sapwellime kupwur kalahngan. Re koarokoarongei kiht, re kupwukupwurei kiht oh re ketin sewesei kiht. Se men iang kamwakamwail tuhkada tohn Pohnpei. Se kin kapikapingki oh akia serihn Pohnpei. Se pil kin kalahki oh akia serihn wehin Kiti. Erer masak laud alahte kupwuren tohn Pohnpei. Erer masak laud alahte kupwuren tohn Pohnpei. Erer masak laud alahte kupwuren wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur akan koaros, maing ko, re ketin kamwomweisang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en nan sapwellime station en Chuuk State, minit 26 piladahr kuloak 8. Maing ko, kitail pahn pwuhkidisang nan program kamweid. Oh pil ehu karonge mwahngih pene audepen pakair me sang Pangkep FSM Pohnpei Branch. Pangk en FSM men patohwan kairehki koaros me mie wia kupwuren shareholders pahn iou nan wehin Pohnpei. Wasa iei Island Palms Hotel Conference Room. Lakapw Mei 22, pahr en Kauno 2025, kuloak 10 nimenseng. Pekpek wiawihong shareholders koaros me sohte sapwellimaniki post office box en ketikihda kisin likoun wia kupwur wet sang Pohnpei Branch. Bank of FSM wishes to announce that the annual shareholders meeting will be held at the Island Palms Hotel Conference Room at Kolonia, Pohnpei, FSM, tomorrow, May 22, 2025, at 10 a.m. We request all shareholders who do not have a post office box to please pick up meeting notice from the Pohnpei Branch. Thank you. Kalahngan en kupwur akan koaros, sahi met audepen pakair me kak oh pwurehng en pil sansalehng kupwur akan en Chuuk State. Maing ko, kuloak en nan sapwellime station en Chuuk State, minit 27 piladahr kuloak 8. Kitail pahn sapahl oh pepehse wei. nan mapwukat komwi. Mahsen Kosonned 71 BC, 8, lain 133. Kosonned inapwih driver de passenger en weren nansapw de sidohsa en ritingada wenihmw en tohn weren nansapw, sanlahng wasa me traffic de wasa me weren nansapw akan wie tangatang ie. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeirwei sang V6AH Radio. Ong kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Public Law 71 BC 8-133 prohibits drivers and passengers from opening vehicle doors on the side facing traffic to ensure safety for all road users. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. kiht kalakalahki. Iahp seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokehdiong Honolulu, Hawaii oh USA. I doadoahngla Marshall Islands, I sohkiap, I sok seli mwahl Rukkus Island, me I mesemese mahsen. Rukkus Island, me I mese mahsen. Kalahki lien wehin Kiti. Re wadawad kilimasa mwahu nan Pohnpei. Re masa mwahu, re paliwar mwahu, oh pil re warisikihdo impwalen sakau kowe, kowe irail. Iahp seiloak seli pohn sampah wet. Iahp sokehdiong Honolulu, Hawaii oh USA. I doadoahngla Marshall Islands, I sohkiap, I sok seli Rukkus Island, me I mesemese mahsen. Rukkus Island, me I mese mahsen. Woohoo! Ngalahse komw. Thank you. Kalahngan en kupwur akan koaros, maing koaros, re ketin komwomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en nan sapwellimar station en Sukset, minit 21 mwohn kuloak 9, de minit 40 solahr kuloak 8. Maing ko, kitail wia kis nan program kamweit. Ma pil ehu karonge pil tepin pakair me sang Pohnpei Utilities Corporations. PUC men patohwan sakarehki wehi pokon en Pohnpei me sang ni ruwes en kosonned en Pohnpei State, State Law 11L, lepin 41, lepin 25, me koakoahier pali en PUC kamwakeldahn ahlap en wehi pokon en Pohnpei. Eri pwehn pwil onopek oh soanamwahu en doadoahk wet, tangatang en weren nansapw kan en keneinei wasa kan me doadoahk wet wiewiawi. Kalahngan. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe, a komw call de eker PUC Customer Service ni delepwohn nempe 320-2374. Announcement to the general public. In accordance with the mandate under Pohnpei State Law 11L line 41-25, the Pohnpei Utilities Corporation has been tasked with conducting circumferential aerial road clearing operations across the island. To ensure the health and safety of both our personnel and the community during these operations, UC kindly requests all vehicle operators and road users to stay alert when approaching or passing through active road clearing zones. If you have any questions, you may reach telephone number 320-2374, UC Customer Service. Thank you. Kalahngan en kupwur akan koaros, sain met audepen pakair me kak kohkohnehr en pil ehu sansalehr kupwur akan. Kuloak en nan sapwellimar station en Sukset, minit 9 mwohn kuloak 9, de minit 51, pil laud 8. Kaselel, se kin kalakalahki serihn Kititi en kapwaiada ahi wewein Kititi. Welingano kaselel, wein Kiti welingan kaselel, se kin kalakalahki serihn Kititi en kapwaiada ahi wewein Kititi. Welingano kaselel. Now go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people. seiloakse. Konohn wehin Kiti, yeah. Sapweiuwen en sahpw kaselehlie, towe kan mahsamwahu. Now go back to Wene. We welcome you, we say, kaselehlie maing. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wene. Go back to Wene. Well, love the people, Lord. Hey. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wene. Go back to Wene. Well, love the people, Lord. Go back to Wene. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wene. Go back to Wene. Well, love the people, Lord. Go back to Wene. Well, love the people, Lord. Go back to Kiti. Well, love the people, Lord. Go back to Wene. Well, love the people, Lord. Woo-hoo! Wene. Sahpw lingan oh kaselel. Oh towe kan pil lingan. Ke mwahngih de patohwan me mwahmw mouth, poros, de marar, oh kamaik sohte mweimwei en kolkoldi de pil netla? Ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell humphead parrotfish, giant grouper, and humphead wrasse? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. There's so many girls back in Nonoulo, much better than you. oh, tamataman ie oh nan omwi kalahdeng. Orin maso, tamataman ie oh nan omwi kalahdeng. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you, 'cause so many girls packing on no long much better day.